kalanya ieu teh hadis teh terkenal pisannya, terkenal kan, sering diceritakeun ku guru-guru urang itu. Aya kumaha? Riwayat teh Umar bin Khattab. Walaupun sebetulnya mah agak lucu juga ini teh gitu ya. Ada seseorang katanya datang pakai baju putih, lalu datang ke Rasul, tiba-tiba naros teh, ya Muhammadu akhbirni anil Islam gitu. Naros tiba-tiba ajarkeun ka kuring Islam. Terus dijawab ku Rasul, Islam tuh 5 ya, antasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tuhajjal baiti in istata'a ilaihi sabila. Terus nyarios di cenah akhbirni anil iman. Terus diterangkeun deui tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Terus wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi gitu. Qala shadaqta. Terus qala akhbirni anil ihsan. Alus itu qala shadaqta. Jadi seolah-olah malaikat Jibril itu tidak tahu Islam, tidak tahu iman gitu ya. Terus akhbirni anil ihsan. Sa Rasul anta abudallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Nah, saya akan saya ingin mengoreksi terjemahan ihsan yang populer dari kita itu. Ingin mengoreksi saja. Karena ayo orang logatan gitu ya, orang logatan. Anta abuda kana yen nyembah anjeun Allah ka Allah ka annaka seakan-akan anjeun tarahu ningali Allah. Nya hiji tah. Wa in lam takun, ieu nu sok tara diterjemahkeun itu. Terjemahan teh biasana teh kieu, lamun anjeun nyembah Allah, anta bula kana yen anjeun nyembah Allah, seakan-akan anjeun ningali Allah. Wa in lam takun tarahu, lamun anjeun teu ningali Allah, gitu. Fa innahu maka Allah yaraka ningali anjeun. Nah, itu terjemahan itu tidak fair, tidak jujur itu terjemahan itu. Terutama di kata eta tah. Fa in lam takun, lamun anjeun teu ningali. Nah, jadi teu ningali kumaha teh? Lamun teu ningali mah kieu atuh. Fa in lam tarahu. Ulah aya takun atuh nya. Heeh. Eta kan aya wa in lam takun tarahu. Kuduna mah kumaha teh? Wa in lam tarahu, lamun diterjemahkeunna teh kalau engkau tidak melihat Allah, ulah ayat takun. Nah ya, ayat takunna ka manakeun teh diterjemahkeun. Kan populerna teh engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Kalau engkau tidak melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Gitu terjemahan itu ya. Nah, itu terjemahan itu menurut saya itu tidak fair. Menurut saya itu terjemahan itu sangat tidak fair. Saya itu lebih senang nerjemahin begini. Anta buddha, engkau menyembah Allah kepada Allah, ka'annaka seakan-akan engkau tarahu melihat Allah. Satu. Itu level ihsan yang paling rendah itu. Jadi orang nyembah itu seakan-akan ningali Allah. Tuh, satu. Level kedua, fa in lam takun, kalau engkau sudah tidak eksis, kalau engkau
lam takun, kalau engkau lam tidak takun eksis. Takun itu eksistensi kan? Kalau engkau tidak eksis, tarohu, maka engkau melihat Allah. Kalau engkau tidak eksis, maka engkau melihat Allah. Nah itu ihsan level kedua. Maksudnya begini, saya itu nyembah Allah, kakarak posisi nate seakan-akan melihat, karena lagi seakan-akan. Berarti saya tidak melihat Allah. Saya nyembah itu teningali Allah. Kakarak khayalan, kakarak seakan-akan. Nah lamun anjeun hayang ningali Allah gitu. Syaratnya itu lam takun. Kudu leungit heula eksistensi urang. Kumaha leungit eksistensi itu? Anjeun ibadah eueuh kepentingan apapun. Saya misal ngajar ka anjeun itu teu eueuh kepentingan apapun. Teu hayang honor, teu hayang kehormatan, teu hayang pujian, teu hayang diberi gaji. Pure tidak ada kepentingan apapun dalam diri saya. Berarti saya sudah tidak eksis. Ngerti maksud saya? Nah, lamun saya sudah tidak eksis, tarohu, engkau melihat Allah. Jika para kiai di pesantren, dia ngajar santri itu, teu mikir naon itu. Sugan hayang digaji, hayang dihonor, hayang diburuhan. Berarti kan sudah tidak eksis tuh, semua kepentingannya itu tidak ada itu. Hilang semua kepentingannya. Nah, kalau Anda sudah begitu, tarohu. Artinya apa? Kita itu sudah lam takun, sudah tidak eksis. Eta ihsan. Oh, ayeuna aya dosen datang ke kampus, hayang eueuh gaji, datang moal tuh. Datang moal kira-kira dosen untuk digaji itu. Nah, berarti can ihsan kan? Ihsan teh kakarak anta abudallah ka annaka tarahu, kakarak ka annaka. Sebab semua aktivitas teh masih diisi oleh kepentingan-kepentingan dirinya. Saya misal saya datang ke kampus terus eueuh honor. Cadu teh jiga teh mah kampus ini. Igana gitu. Berarti saya teh kakarak level anta budallah ka'annaka tarahu. Anjeun belajar. Belajarnya itu ada kepentingan, ingin disebut pintar. Belajar ingin disebut santri. Belajar sugan we engke mah boga ilmu, geus boga ilmu bisa ngangan duit gampang. Berarti masih kena ada kepentingan enggak? Ada. Nah lamun anjeun masih kena ada kepentingan diri orang, berarti encan lam takun. Paham? Nah lamun hayang level ihsan anu luhur, fa in lam takun, kalau engkau sudah tidak eksis, tarohu, engkau melihat Allah. Jadi kalau Anda pengen melihat Allah, hilangkan semua kepentingan-kepentingan yang ada dalam diri Anda. Itu disebut maut samemeh maut cenanya. Wa in lam takun itu mati sebelum mati. Maksudna mati nu pertama itu mati geus kepentingan, geus ambisi, geus bener-bener ikhlas we mukhlisina lahuddin. Lillahi ta'ala teh bener we geus eueuh kepentingan apapun. Lamun anjeun geus kitu kakarak bisa tarohu, engkau melihat Allah. Jadi tarohu didinya itu jawab dari wa in lam. Kalau engkau suka wa in lam takun, kalau engkau tidak eksis, taro, maka melihat engkau hu kepada Allah. Paham ya? Eta ihsan. Tapi lamun kieu kumaha? Urang teh
ka kampus, hayang menang gaji gitu. Muslim digawe hayang menang duit. Terus presiden digawe hayang dihonor gitu. Nah masih kan aya kahayang-kahayang gitu. Berarti level ihsan teh anta budallah ka'annaka tarahu. Jadi Allah itu kakak khayalan. Nu puguh mah Allah teh diri sorangan da boga kana kahayang lin. Jadi semua aktivitas teh kahayang diri lain kahayang Allah mun kitu mah. Ya. Tapi lamun urang geus la ilaha, nah dikosongkeun kabeh tuh. Ilah dina diri urang itu. Tempat nyandar, kahayang, ambisi, kepentingan. La ilaha ngan aya hiji we illallah, kecuali Allah kakarak engkau bisa tarahu, melihat Allah. Hesenya. Jadi ihsan teh dua level tuh. Level pangrendahna kakarak ngalamun anta abudallah ka'annaka, kakarak seakan-akan melihat Allah gitu. Jelema, apa alasan Anda nikah? Apa alasan Anda berkeluarga? Apa motivasi Anda nikah? Pada ibadah. Wah keren kali itu, pada ibadah katanya, keren tuh. Ya keren. Pas nges ibadah itu alasannya adalah ibadah. Hari pas ibadah itu ya ini, ibadahnya nyampe ihsan atau tidak. Angger we pamajikan salaki eueuh duit nu camarweut. Ilman digawe terus teh dihonor, pusing ilman itu. Berarti ihsanan can bener. Ihsan itu kakarak di level panghanapna. Da fa innahu yaroka. Rek di level kahiji, rek di level kadua, Allah mah ningali anjeun. Fa innahu yaroka. Ya. Menurut saya itulah tafsir ihsan yang benar. Anu tadi mah kumaha? Nu kahiji terjemahanna teh engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Kalau engkau tidak melihat, nah jadi gitunya. Kalau engkau tidak melihat, ari takun eta dikamanakeun bedul. Naon eta terjemahan takun itu? Kalau engkau tidak melihat maka kudu kieu. Anta budallah ka'annaka tarahu fa in lam tarahu. Tah kuduna kitu. Kan ayat takun lin fa in lam takun. Berarti kalau engkau sudah tidak eksis tarahu, maka engkau melihat Allah. Gagah itu. Tafsir gitu tuh. Saya baru nyadar pemahaman kayak gitu tuh setelah baca buku Ibnu Arabi. Di pesantren saroe gitu saya enggak tadi. Nah, pas baca buku Ibnu Arabi, nya itu. Ari takune tadi kamanakeun? Fa in lam takun. Itulah apa? Rekonstruksi, mengembalikan, itu mengembalikan, mengembalikan konstruk ihsan gitu ya. Rekonstruksi ihsan. Jadi selama ini kita memahami Islam itu, maaf saya harus ngomong salah tuh. Selama ini kita memahami ihsan, fa in lam takun, kalau engkau tidak melihat Allah gitu. Fa in lam takun, apabila engkau tidak melihathu kepada Allah. Nah itu terjemahan enggak benar itu. Karena di sana ada takun. Artinya apa? Kalau engkau sudah tidak eksis, tarohu, maka engkau melihat Allah, ya. Nah itu makanya saya minta ke anjeun itu, ayolah kita serahkeun semua ke Allah gitunya. Jadi beramal itu ulah hayang neangan naon gitu. Geus lah, tiru itu para kiai lah, para kiai di pesantren, para kiai di kampung-kampung itu. Sugan dia ngajar Safina, ngajar takrib, ngajar Fathul Mu'in, ngajar Kifayatul Akhyar, ngajar Riyadus Shalihin, ngajar Mukhtarul Hadis.
Sugan aya hayang honor. Nah. Dan menurut saya itulah yang disebut Nahdlatul Ulama itu, kebangkitan ulama itu. Jadi melihat masyarakat ajarkeun gitu, melihat masyarakat awam ilmu, nah bangkitlah para ulama ngajar itu, tidak berpikir apapun, tidak berpikir tentang apapun, tidak berpikir keuntungan, tidak berpikir kehormatan, tidak berpikir bati, enggak. Benar-benar dia itu, namun bahasa agama, khidmah lil ummah, berkhidmah untuk ummah. Namun enteng geus gitu, barokah yakin itu. Di buruhanan aku saha? Allah. Hal adullukum ala tijarah. Daek teh cenah anjeun teh dituduhkeun kana perdagangan nu rugi dunia jeung akhirat. Gitu. Li Allah dagangna jeung uing gitu. Dagang jeung jelema mah loba nu nipu bener. Ya, ngariung yang jelema jeung manis ngobrolnya tuh deket urang mah. Senyum-senyum manis-manis ya di tukangan manongengan. Loba kan gitu. Bah, jelema. Atak geus ulah jeung Allah. Dagang jeung saha? Dagang mah ulah jeung jelema tapi jeung Allah. Gitu. Ya, saya misal ketemu rekan bisnis gitu, ketemu bikin MOU, ya Allah kita percaya gitu. Tapi jangan terlalu berharap banyak, salah ente mun berharap ka jelema ya, berharap mah ka Allah, berusahalah sampai di sana walaupun susah, tapi orang tetap harus berusaha. Jadi poin dari ihsan itu, sekali lagi, poin dari ihsan itu adalah khidmah. Ya, poin dari ihsan itu adalah khidmah. Beramal saja, beramal aja. Jangan berpikir keuntungan. Nanti Allah yang akan kamu. Dina surah Yasin gini, sing yakin na anjeun, ma jazaul ihsan illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan lagi. Makanya teh arek berbuat baik teh aya opieun eueuh gitu nya. Aya honor eueuh, aya amplop eueuh. Ulah, berbuat baik mah berbuat baik. Dan janji Allah kebaikan itu pasti dibalas kebaikan, walaupun bukan dari orang itu, dari orang lain. Muslim baik-baik ke encep gitu, bisa jadi kebaikan muslim itu nanti dibalasnya itu oleh Hilman bukan oleh encep. Paham kan? Itu gitulah. Ma jazaul ihsan illal ihsan. Ihsan lo bahasana. Ma jazaul ihsan illal ihsan. Berjuanglah untuk itu ya. Buang pola pikir pragmatisme itu. Nanaon teh kudu aya duitan, nanaon kudu aya honoran, nanaon kudu aya opieun. Zaman ayeuna mah kitu. Aya tahlilan, mun aya pipiti karak datang. Jadi ngadoana teh li pipiti. Ya. Aduh cenah pae teh santri masuk gitu. Berbebarengan. Jadi orang mah orang dagangna jeung saha? Sok sing yakin, itu surah Yasin itu. Ma jazaul ihsan illal ihsan. Sing yakin. Tidak ada kebaikan kecuali dibalas dengan kebaikan, walaupun bukan dari yang bersangkutan. Saya baik ke Hilman, bisa jadi Hilman itu tidak membalas kebaikan saya karena dia tidak mampu. Nanti orang lainnya akan balas. Orang lain digerakkan ku Allah sehingga baik ke saya, bisa jadi. Nah, saya itu suka mentafakuri diri saya itu apa ya? Saya suka dikasih peluang oleh Allah untuk berbuat baik, itu suka ada. Tiba-tiba datang tamu gitu ya, ngomongkan perceraian itu, padahal wow gitu. Kadang ya jadi pendengar gitu. Minta tolong anu. Kadang saya mikir,
nah makanya saya ngomong gitu. Nah, tapi berbaik-baik lagi, oh berarti Allah memberikan peluang gitu untuk saya berbuat baik. Ya budak kolot budakna keur kuliah hese lulus datang ke orang gitu. Ngan hubunganna aing dosen teh lain gitu, dosen lain gitu di kampusna lain gitu. Terus aya nu jika kamari tah bareng jeung muslim aya nu teu naik kelas gitu, hayang abus ka kelas 2 anggar bung dah jadi kelas 1 deui mah. Datang teh ka ajengan di. Duh segala rupa datang ka ajengan. Teh ka masuk tapakuran diri. Naon make datang ka? Naon hubungan anak gitu tah? Mimiti nu boga hutang, nu cerai, nu budakna badong datangna teh ka sa? Ajengan. Sesek di tapakuran. Naon ieu teh gitu? Nya ku Allah itu diberikan peluang supaya untuk berbuat baik. Anu gitu teh. Coba lamun ente datang ke aya nu budakna gering misal atau budakna sakit jiwa datang ke psikolog. Dihitung tuh per jam betul bayaran anak telin. Tapi para kiai itu bisa memerankan psikolog gitu. Dengekeun berek ini. Itu tuh sebenarnya memerankan sebagai psikolog dia tuh. Ya, datang langsung ke psikiater mah per jam geus sabaraha. Yang buah di masyarakat ge naon aya kitu cenah psikiater gitu buahnya oke gitu. Ulangin lah tadinya surah Yasin ingat-ingat dah. Kumaha tuh? Ma jazaul ihsan illal ihsan. Terus tadi definisi tadinya ihsan itu. Saya pernah ngebahas jihad itu sebetulnya apa? Jihad itu khidmah. Pernah kan di YouTube saya kan ya kan? Di YouTube Tapak Sabda. Al jihad ae khidmah. Al jihad ae khidmah berarti al ihsan ae jihad ae khidmah. Eta tak kene substansi nama sama. Jihad, ihsan, khidmah. Itu kene substansinya itu. Ada orang mengadvokasi anak-anak jalanan misalnya, diadvokasi ku anten itu. Buruhan sama sekali. Teu ningali keuntungan karunya we gitu. Iba. Teu berpikir apapun. Dia bersungguh-sungguh advokasi anak disabilitas, anak jalanan gitu. Bener-bener ngahidmah. Nah, itu jihad itu. Ya, benar itu jihad itu. Bahasa jihad itu mendina kemarin saya pernah nerangkan jihad itu harus sifatnya ekstrovert, keluar bukan introvert, bukan ke dalam. Dah, saya mau ingin koreksi aja itu tuh pengertian ihsan.